Aujourd'hui, on intègre Betteros et Drizzle dans notre template qui va nous permettre de déployer 4 SaaS avant la fin de l'année. Jour 43 sur 99 pour changer ma vie et vivre de mes devs. On attaque direct dans la console pour ajouter Betteros avec PNPM. Une fois installé et vu qu'on est dans un projet Next.js, on va créer un fichier root dans le répertoire API, OS avec un dossier catch all. Ça va permettre de créer automatiquement et en une fonction toutes les routes nécessaires à l'authentification de Betteros. Et ça en tenant compte de la config qu'on va remplir juste après. Ensuite, on va créer les clients Betteros dans le back et le front en faisant un copier-coller depuis la doc de Betteros. On ajoute les variables d'environnement nécessaires. Et pour le secret, Betteros a un générateur sur leur documentation. C'est ok pour le dev en local, mais il faudra le changer en prod. Maintenant que c'est fait, on va continuer avec l'installation de Drizzle et de ses dépendances. Drizzle, c'est ce qu'on appelle un ORM. Ça permet de faire des requêtes à une base de données en ajoutant une couche de sécurité, notamment contre les attaques par ingestion SQL. Une fois que c'est installé, on va créer le fichier de config, on va lui donner les chemins et les credentials nécessaires. Ici, on utilise Postgres comme dialecte, vu qu'on a installé une base Postgres en local avec Docker il y a 2 jours. D'ailleurs, abonne-toi si tu veux pas rater le reste de la série où je construis 4 SaaS d'ici la fin de l'année. On crée l'instance de Drizzle avec les paramètres de connexion à la base Postgres. Et on va donner cette instance qui permet de communiquer avec la base à Betteros. Tout ça via le Drizzle Adapter fourni par Betteros. Maintenant, si on lance la commande generate de la CLI de Betteros, ça va nous générer les schémas d'authentification qu'on va pouvoir passer dans l'initialisation de l'adapteur pour avoir l'autocomplétion et la génération des tables SQL pour Drizzle. En ajoutant quelques scripts dans le package.json, si on lance la commande generate de DrizzleKit, ça va nous générer les fichiers de migration SQL qu'on va pouvoir appliquer avec la commande migrate. Et pour vérifier que les tables ont bien été créées, on peut lancer Drizzle Studio. Voilà, on voit les tables SQL de Betteros. Maintenant, si on va ajouter l'authentification par email mot de passe, on a juste à l'ajouter dans la config de Betteros. Pareil pour les autres providers, comme Google par exemple. Et dans ce cas, on a besoin d'un client ID et d'un client secret fourni par Google qu'on peut ajouter dans notre fichier .env. On se rappelle aussi qu'il faut jamais committer ou partager son .env pour des raisons de sécurité. Demain, on regarde comment utiliser Betteros pour protéger des pages, des fonctionnalités et des composants de notre application. Et on ajoute une page de connexion. C'était Nicolas, je fais une vidéo par jour, abonne-toi et à demain.